Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur di lembur, baraya di kota. Kembali lagi di channel saya Sagala Aya yang akan memberikan tips atau cara yang bermanfaat untuk kita yang masih belum tahu menjadi lebih tahu. Nah, kali ini kita akan membahas manfaat lengkuas. Selain untuk bumbu dapur, ternyata lengkuas juga mempunyai khasiat dan manfaat lain, yaitu untuk mengobati berbagai macam penyakit. Nah, kali ini saya akan buat video tutorial cara menyadap atau mengambil air daun lengkuas yang tentunya banyak sekali manfaatnya, yang salah satunya untuk meredakan batuk, berdahak dan tidak berdahak, untuk asma, menurunkan kolesterol dan banyak lagi lain manfaatnya. Nah, kali ini kemarin saya sudah membuat dua air sadapan yang tentu saja sudah menghasilkan air yang siap untuk diminum langsung untuk pengobatan. Air sadapan daun lengkuas ini tentu bisa langsung diminum karena air ini murni air tetesan daun lengkuas yang banyak sekali manfaatnya. Nah, demikian saya akan membuat tutorial cara pengambilan air daun lengkuas sebagai berikut. Yang pertama, kita cari dan pilah pohon daun lengkuas yang batangnya besar seperti ini. Nah, kemudian kita potong bagian dahan atau pucuk ke atas untuk mempermudah kita menyadap air daun lengkuas. Setelah kita pilih, lalu kita potong bagian pucuk sekitar 2 atau dari daun dahan pertama kita potong seperti ini. Lalu kemudian kita bersihkan dengan air supaya dahan bersih ketika disadap. Kita bersihkan perlahan daun lengkuas tersebut sebelum disadap. Setelah itu lalu ujung daun lengkuas tersebut yang sudah dipotong kemudian dimasukkan ke dalam plastik dan diikat seperti ini. Tali yang digunakan bisa menggunakan tali apa saja yang ada di rumah bapak-bapak dan ibu-ibu. Nah, sebaiknya untuk pengambilan air daun lengkuas tersebut dilakukan pada sore hari biar pagi hari bisa langsung menghasilkan air sadapan daun lengkuas tersebut. Setelah kita bungkus dengan plastik seperti ini, tarik pohon lengkuas tersebut, ikat dengan tali supaya melengkung seperti ini. Nah, fungsinya untuk supaya air menetes cepat dengan sendirinya, yaitu dengan cara diikat seperti ini. Ikatannya pun bisa menggunakan tali apa aja, yang penting pohon bisa melengkung seperti ini. Nah, seperti inilah hasil yang kemarin sore saya sadap pohon lengkuasnya. Airnya sangat jernih, bahkan bisa langsung diminum tanpa harus dimasak dahulu.
Nah, semoga channel yang saya berikan kali ini tips dan caranya bermanfaat untuk ibu-ibu dan bapak-bapak. Semoga semuanya diberi lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sehat selalu. Kembali lagi nanti dengan tips dan trik ataupun istilahnya dengan pengetahuan yang lainnya. Jangan lupa pantengin terus channel YouTube saya Sagala Aya, klik share dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.